Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Police Brigadier General Andre Dizon nag-asumer na bilang bagong Bicol PNP Regional Director. Huli kan paabuto na kapaskuhan bilang kang binubunong urig sa Naga City Abattoir nagdakol. Bagong dump truck kang Solid Waste Management Office babakalon sa masunod na taon. 2024 budget kang LGU Naga, posibleng maaprubaran sa huring sesyon kang sanggudang panglunsod sa Biyernes. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Huli kan mga Christmas party, reunion asin iba pang darakulang pagtiripon, nagdagdag man ang bilang kan urig na pinagdadara para bunuon sa Naga City Abattoir. Aramon taman ang kumpletong details ken sa report ni Antoinette Eduardo. Bago makaabot sa mga meat stand ka Naga City People's Mall, digdimo na sa Naga City Abattoir, dinadaraan mga bunuo na urig. Nasusog ki Mr. Bert Acabado, pamayo ka Naga City Abattoir. Puon ka Nobyembre hastangon niya na aldaw. Palangkawaan bilang kan dinadarang bunuo na urig sa sainda. Minaabot subot ini sa 200 na payo kun banggi. Mantang mas hababa kun aldaw na may 60 hasta 70 heads ang semana. Po sa record me, hindi lang nagpuon lang kaning November hanggang niya po sa presenting aldaw na ni medyo po palangkaw ang bilang na kan pigbubunong urig idi sa Naga City District Abattoir. So mga dating itong sinapad may ordinaryong aldaw, so in-expect may ababa ang bilang kampayo pigbubuno kunya po dakol na pero lampas ng 200. Pangbangila po operation niya, mapapo sa pag-aga. Huli taparaniho na ang pagselebrar kan kapaskuhan, mas pinaglalaoman ka na sabing opisina na mas magdagdag paan bilang kan bubunuon na urig. Affected me na talaga na. Sabi nga niya, magpuon ang kuyan ang simba gabi. Halos nagpupuon na dyan gabos ang halos. Ang kuyan na, ang mga Christmas party, reunion, o ano pa mga pag-irilingan, mga kabisto. So, siyempre si mga Aling Manila, sa ibang probinsya, nabirisita man. So, dakol kami pigbuon na dahil dakol lamas ko nagkonsumo. Higot na protocols man ang pinagpapasunod sa Naga City Abattoir. Urog na sa mga pinagdadarang bunuo na urig para da isubuot makalaog ang African swine fever digdi sa Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, naglalauman si Mr. Bert Acabado kang Naga City Abattoir na malangkaw ang saindang income ngunya na taon. Inihuli tahas ta ngunya dai pasubuot nakakabawi ang saindang opisina poon kang magtama ang COVID-19 pandemic outbreak sa nasyon na haros kasunudan lang subuot kan magkaigwanin African swine fever ang mga urig sa syudad. Actually po, kung isipon pa si po katong 2020 magkaigwa pandemic, nag-abot si 2022, halos si 5 million na lugi duman sa pandemic ko yan na ito. Era. Kwento po, hanggang dikit pa, dahil may panababang mara ito. Padagos sa mga bareta, imbis na 4 na dump truck sa Rosanaan pinaglalaoman na mababakal kan Solid Waste Management Office sa masunod na taon. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. 21.6 million pesos ang kantidad para sa 4 na dump trucks na pinagmamawot kang Solid Waste Management Office na mabakal sa masunod na taon. Alagad huli kan kakulangan subuot nin pondo, naging 8 million pesos na lang subuot ini para sa sarong dump truck. Susog ki Engineer Joel Martin kang SWMO, nagtugot na si Mayor Nelson Ligacion na magbakal ning dump truck ang sa indang opisina. Nagtugot po siya na magdagdag ng mga bihikulo, ng truck, garbage truck particularmente. Pero po aram tamang baga na kulang niyan ang budget ng syudad. So tinatawan lang po kami out of 21.6 million na hinahagad mi. 4 na units po yan na truck. Nagilang po siyang 8 million. Pero sa hiling ko po,
magagamit mi po ito. As in, mahalat po kami kung warin makakabakaliwat ng additional na dump trucks po. Kung madadagos ang pagbakal kan open dump truck kan SWMO, maidadagdag subot ini sa 10 dump truck na ginagamit na panghakot basura na ang iba may kalumaan na. Nasa 10 lang po, pero halos majority po kayang kaipuhanan ng major repairs, body repair, repainting, pero po pigihiling taman. Kung sa sitwasyon po talaga na mayat ng budget, kakulangan po kang budget kan syudad, kami po mahalat. Although approve naman po ni Mayor na magbakal kami kan siya another 4 units, pero po sa kakulangan nga ni kang budget, sarusan lang na itaon niya, kami po mahalat. Siniguro man ni Engineer Martin na mahalat lang ang sa iyang opisina na makumpleto ang 4 na dump truck na mabakal para sa mas epektibong paghakot sa buo kan basura sa syudad ng Naga. Mark Mendoza para sa One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, pinaglalao man kan Solid Waste Management Office na dakul sindang mahahakot na basura ngunya na holiday season. Kapareho ka nangyari kan Peña Francia Fiesta. Susug ki Engineer Joel Martin, an ibang plastic na sa indang nahahakot ang napapakinabangan matapos nindang gibuho na liquid fuel na ginagamit sa nagkapirang dump truck kan sa indang opisina. Ay opo, malangkaw po talaga. Kampesta po si Peña Francia Celebration, medyo naglangkaw kita. Pero ang sinasabi nga ni Mayor, tama po ito, may maugmang parte. Nakatipid po kita ng halos 21% kan sa tuya pong mga plastic. Nagamit na po ini, ginigibot na po baga, nahil na po nindo sir, na ginagamit na po ining liquid fuel, na ginagamit na ngunyan kan sa tuya mga trucks, mga heavy equipment. Sa iba pang bareta, naglalaom si City Councilor Jess Albios na maaprubaran na sa regular na sesyon sa maabot na Biyernes ang 1,635 million pesos na pondo kan lokal na gobyerno para sa taong 2024. Kang nakalis na sesyon, nagkaigwa na subuot nin final deliberation asin kung mayo na nin kadagdagan ng mga hapot ang sa iyang mga pag-iriba sa konseho ang maaprubaran na subuot ini. So hopefully this Friday, makaperset na kita sa plenaryo and naglalaom kita na bago matapos ang session regular sa Biyernes, maaprobaran na ini. Pero kung kadakol pa mga kahaputan na sa tuwing mga pag-iriba, pwede kita mag-special session next week. Sa pagbabalikan news break, bagong regional director kan PNP Bicol nag-asumir na sa pwesto. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
ng Pasko, Kristiyano. Ang aming handa ngayong Pasko, gabay sa pagbangon, pag-asa, bigaya, pagbibigayan, kapayapaan, pag-ibig sa kapwa-tao. Ang aming Pasko'y Paskong Kristiyano, gabay sa pagbangon, pag-asa, bigaya, pagbibigayan, kapayapaan, pag-ibig sa kapwa-tao. Ang diwa ng tunay na Pasko ay diwa ng Paskong Kristiyano. Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Ikwento ang diwa ng pag-asa, isisigaw natin sa mundo. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, dakulang tabang sa mga parasaod asin paratinda sa Naga City People's Mall ang paggamit ng QR code. Imbis na cash ang ibabayad para makalikay sa mga pekeng kwarta na pwedeng ipalusot ngunya na siribut ang gabos sa pagpreparar para sa Kapaskuhan. Susug kay Mr. Ramon Florendo, Market Enterprise and Promotions Office Head. 80% kan mga paratinda sa People's Mall ang nagsusunod kan cashless transaction. Hopefully, dahil digdi sa paling QR, nabawasan na yan dahil you don't have to use your paper bills. Almost 80% duman kang merchants nagagamit ng QR code. Padagos pa sa mga bareta, ginibukan sumagong udto ang turnover ceremony duman sa General Campo Simeon Ola para sa bagong pamayokan PNP Bicol. Si Police Brigadier General Andre Dizon na taga-probinsya ng Sorsogon as miyembro kan Philippine National Police Academy Sandigan Class of 1994 ang ika-42 na Regional Director kan PNP Bicol. Si Police General Benjamin Acorda ang daima nakaabot sa nasabing aktibidad asin siya pinagrepresentar ni Police Lieutenant General Roderick Armamento, ang commander kang Area Police Command, Southern Luzon. Sa police report, duwang hit-sealed plastic sachet nin subuot iligal na droga, tulong aluminum foil, sarong caliber .38 revolver na may anom na balang nakabugtak. Coin purse na may 4 na plastic sachet nin pinagtutubod ang iligal na droga ang nakumpiskar sa 47 anyos na sospek na residente kan Bula, Camarines Sur matapos iserbi kan mga otoridad ang search warrant hali sa RTC Branch 33 sa Pili, Camarines Sur. Aabuton sa 5 gramo nin subot shabu ang nakumpiskar sa sospek na nagkakantidad 34,000 pesos. Nasa kustodiya ngunyan kan Bula Municipal Police Station ang sospek. Sa iba pang bareta, dai pinaglingawan kan mga ahensya na yaon sa irarom kan Department of Interior and Local Government na matauan ng regalo ngunya na Pasko ang mahal sa buhay kang 36 na miyembro kan BFP. PNP as in BGMP na nagbuwis kan sa inang buhay sa ngaran nin serbisyo publiko. Ginibo ini kang nakalis na aldaw duman sa Campo General Simeon Ola sa syudad kan Legazpi. Naging katuwang man kan DILG as in PNP ang nagkapirang pribadong sektor kan rehiyon. Mga tugang anom na aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo kang Naga College Foundation Home of the Champions Leap into the future. Asin yan ang mga bilang baretang nakalap kan mas pinakusog na pwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day maningaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod in mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga.
Cross Complainant Police Station kang Naga City Police Office. Newsbreak.